my sense. Evet dostlar, yeni bir balık macerasında yine birlikteyiz. Alarmlar ötüyor. Oltaları daha yeni attım. Çok güzel bir hava. Hem sıcak hem dalgalı hem çok güzel bir yerdeyim. Çok sevdiğim bir yer. Badembükü'ndeyim yine. Çok kalabalık oluyor artık İzmir, Karaburun tarafları. Badembükü biraz uzak kaldığı için nispeten burada daha tenha oluyor. Muhtemelen yazın böyle tenha 3-5 plajda geçecek bütün çekimlerim. Fırsat buldukça daha uzaklara da gideceğim ama Badembükü'nü seviyorum. Denize giriyorum, balık tutuyorum. Balık olmasa bile burada çok güzel kamp yapıyorum. Oltaları attım. Çalışmaya başlayacağım. Saat akşamın 6'sı. Tam akşam suyu oluyor. Sabaha kadar buradayım. Çok sevdiğim eski bir dostum da yanımda. Birlikte balık avlayacağız. Bakalım sabaha kadar ne tutarız, ne tutamayız hepsini göreceksiniz. Çalışan takımları ve yemleri anlatacağım çünkü bir sürü şey deneyeceğiz. Çalışmayanları şimdilik anlatmayayım. Yemler olarak mamun, Çin kurdu, boru kurdu ve sülünezimiz var. Hepsini deneyeceğim. Deniz açıkçası hiç böyleyken gelmemiştim. Çok hoşuma gitti. Çok ümitliyim, böyle sanki trofe tutabiliriz gibi geliyor iri balıklar. Tutarsak güzel bir aile kampı var yaptığımız. Orada balıkları pişirip yemeyi de düşünüyoruz. Belki yarın öğlene anca. Belli olmaz, çok tutarsak bu gece de yeriz ama muhtemelen yarın öğlenleyin güzel balıkları pişirip yemeyi planlıyoruz. Bakalım, hepsini sizle paylaşacağım. Nasip de varsa biz tutacağız, yiyeceğiz, siz de izleyeceksiniz. Devam ediyorum, ben çalışayım ki balık gelsin. Evet, bir oltada kesin balık var. Çekiminde daha birlikteyiz. Deli gibi vurdu. Alarmlar öttü. Çekiyoruz. Balık var mı? Bence yok. Ha, var mı acaba? Hep bir hevesle geliyoruz bakalım. Neyse, balık yoksa da güneş güzel batıyor. Oo, var var. Var. Evet, siftahımızı yaptık. Ah, su nasıl güzel. Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Aynen. İlk sargozumuz geldi. Tam sargoz havası diyordum. Gerçekten sargoz geldi. Küçük biraz, yutmadıysa salabilirim. Bakacağız duruma göre. Üst kösteğe geldi. Hep böyle hırsız alt köstek çalışıyorduk. Bu bir işaret aslında. Askı takım atmak lazım. Ben öbür oltaya da bir askı takım hazırlayayım ya. Çupra için dip oltaları atıyoruz hep. Ama bu arkadaşlar ufak ağızlı. Gece uzun çalışacağız. Bakalım. Burada benim çok sevdiğim bir takım atıyorum. Hem sonsuz gezer hem de üstte bir askı köstek var. O askı kösteğe geldi takım. Şimdi tekrar yemleyeceğim. Tekrar askı kösteğe balık gelip aşağıya gelmezse anlayacağız ki çalışan sistem o. Zaten merada o gün hangi sistemin çalışacağını anlamak için böyle farklı takımlar atıyorum. Sonra çalışandan devam ediyoruz genelde. Şu an Çin kurdu takıyorum. Enteresan bir su var. Böyle çok büyük dalga görmüyoruz ama dipte akıntı var.
Anlıyorum çünkü köstekler falan karışıp geliyor. Hemen bunu atalım. Gün batımında. Sanki bir otluğa düştü ama bakalım. Çok da oynamamak lazım. Kısmetimizde ne varsa. Ona çin kurdu taktım. Buna da boru kurdu takacağım. Burada böyle iri sargozdan çok ümitliyim. Gece onun için sülünez de takacağım. Mercan da olur burada. Küçük balık attığım oltaya şu an vuruyor. Hatta yakalanmış bile olabilir. Sesi duyuyorsunuz. Ama ellemeyeceğim. Önce bunu atayım. Muhtemelen balık yakalandı ona. Güzel. Akşam suyu hızlı başladı. Kesin üstünde bunun balık ya. Çok iyi vuruyor. Bakıyoruz. Hadi. Daha yakalanmamış galiba. Hadi. Yakaladım. Bakalım ne geliyor tam bu güzel gün batımında. Lidaki ya da çupra olabilir, sargoz olabilir. Mırmır gibi bir balık değil. Evet, yine üstteki kösteğe geldi. Erkek mercan. Tavalık. Hiç itirazımız yok tavalık balığa. Hemen yarın mısır unuyla bu küçük balıkların hepsini kampta eziyoruz. Ama üst köstek çalışıyor. Ne yapacağız bakalım. Akşam suyu sanırım böyle erkek mercan falan tarzı ufak balıkların tam geceden önce son yemlenme zamanı. Çok saldırıyorlar yeme. Sabahtan beri atıyorduk. Hiç bu kadar hareket yoktu. Bakalım. Hava karardı. Çalışmaya devam. Şimdi hava tam kararana kadar bir süre şey olur. Böyle küçük balık bitmez. Ama burada hava zifiri karanlık olduğunda küçük balık elini ayağını çeker. O zaman sadece büyük gelir. Ha. Normalde tavalık biriktirmiyor olsam o sargozu salardım. Ama dedim tavalık biriktiriyoruz. Artık aralıksız yemleyeceğim. Şu diğerine de sarı boncuk takacağım. Kösteklerinizde düğüm varsa mutlaka çözün arkadaşlar. Çünkü diyelim misinanın çekeri 5 kilo. Düğüm olursa o yarıya düşer. Büyük bir balık gelirse üzülürsünüz. Şimdi çin kurdu attığım için çin kurdunun fosforu pek yok. Gece çin kurdunda daha çok şey kullanıyorum. Sarı glow'lu boncuk. Öyle yapınca daha verimli oluyor. Daha önce test ettim. Bakalım. Biraz deneyeceğim. Sonra sülünez atacağım. Dediğim gibi şu an bence en olasılığı yüksek balık böyle iri sargozlar daha önce burada tuttum.
Çok güzel, böyle her biri tabak sargozlar geliyor. Az önce tuttuğum biraz ufaktı. Daha büyükleri var burada. Ama onlar gece geç saatte geliyor zaten. Hava tam kararmadığı için burada küçük balık daha bitmedi. Hava tam karardığında esas, o küçük balıklar kaybolduğunda aksiyon başlar diye umuyorum. Tabii bizim de umudumuz hiç bitmiyor. Belki duruma göre... Oh! Daha attım, görüyorsunuz. Hemen çok ciddi bir vuruş geldi. Ve büyük ihtimalle balık üstünde. Erkek mercan çok. Onlar olabilir ama erkek mercanın da irilerini alıyorum. Dediğim gibi normalde salarım ama hedef tavalık. Oo, çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Şunu atayım, öyle alacağım onu. Bakalım var mı? Çok güzel vurdu ama. Evet, var bunda bir şeyler. Çok büyük değil ama bir şeyler var. Ya burada üst kösteye sanırım herhangi bir kurt takınca erkek mercan almak kaçınılmaz. Yine erkek mercan geldi. Hava kararınca umarım dağılırlar. Yoksa onlarla uğraşılmaz yani. Alt kösteğe bakıyorum. Alt köstekte olduğu gibi duruyor yemimiz. Zaten teknede gibiyim böyle. Oltayı atar atmaz. Olta dibe iner inmez vuruyorlar. Arada iri balığın gelmesine fırsat vermiyorlar. Şimdi ikili böyle kısa köstek bir askı takım atsam bir kova erkek mercan tutarım şu an. Öyle bir balık var galiba yani. Aynı yemi biraz düzeltip tekrar atacağım. Devam çalışmaya. Kesin balık var. Oo, var bunda. Yoksa da ayıp olur artık yani. Var ve güzel bir balık. Şimdiye kadar tuttuklarımızın, bugün tuttuklarımızın en büyüğü. Oo. Baba. Çok güzel balık geliyor, ben size söyleyeyim. Bir hafifledi ama bakalım. Enteresan. Yok, bu değildi gelen. Bak, çok güzel bir balık geliyordu, kurtuldu. Hayır, bu değildi gelen. Daha büyük bir balık vardı, kurtuldu. Esas alttaki büyüktü. Ben bu balığa o der miyim? Mırmır. Çok büyük bir balık geliyordu, kurtuldu. Üst köstekte mırmır var sadece. Esas ama bayağı büyük bir balık geliyordu. Alamadık. Alt köstekte çok iri bir balık vardı. Evet, bunu salacağım. Büyüğünü alırım da bu boyunu almaya gerek yok ha. Bu mırmırı salıyoruz. Mırmır da üst kösteğe geldi bu arada.
kadar falan bir şey lazım abi. Şimdi bir tane de karagöz aldım. Tavalıklar artıyor. Ufak mufak demiyoruz. Tavalık topluyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet, saat 1'e 10 var. Ve ilk çupramız geldi. Aslında lidaki palazı da çok yutmuş. Mecburen alacağız. Balık saat 1'e doğru 12'den sonra başladı. Küçük balık kesti. Bakalım. Devam ediyoruz. Geliyor da çok büyük bir şey değil. Mığırı. Adamın tuttum dediği işte az önce. Hemen biz de kesiyoruz kösteyi. Mığırı tuttuk arkadaşlar. Mığırı tutunca kuraldır. Takımı kesip değiştiriyoruz. Yoksa balık gelmez derler. Atalım mı? Atacağım ya. Gerçi çok ağzında salalım. Evet arkadaşlar, gece 2 bir mırmır daha çektik. Geçen sefer Badembükü'nde çok geç saatte balık yapmıştı. O biraz beni motive ediyor. Bir saat daha takılacağım bakalım. İri sargoz bekliyorum burada aslında ama tam da havası. Bakalım. Böyle bir 20 santimden biraz büyük bir mırmır ama salıyorum bunu. Günaydın dostlar. Uykuluyum. Sabah 5'e kadar çalıştım bu arkadaşlarla. Oruçlar vardı ama balıklar hep ufaktı. Böyle anca bir tavalık balık aldım. Kayda değer balık yok. Hani lidaki palazı var 2 tane. Hep böyle mırmır geldi, saldım. Lidaki geldi, saldım. Erkek mercanlar geldi, saldım. Şimdi de böyle inanılmaz bir yandan rüzgar esiyor. Böyle karavanın kuytusunda bu anonsu yapabiliyorum. Bu tarafa çıktığım an vuruyor rüzgar yandan. Benim de balıkta yan rüzgar hiç haz etmediğim bir rüzgardır. Karşı ve arka okey de yandan bu kadar sert olunca oltayı sağa atıyorsunuz, sola düşüyor. İplerde çok bombe oluyor. Vuruşları hiç görmüyorsunuz. Zaten balık da yok. Onun için sabah suyu hiç olta bile atmadım. Balıktan yana çok yüzümüz gülmedi bu kamp. Ama olsun, arkadaşlarla sohbet, muhabbet. Uzun süredir görmediğim dostlarımla birlikte kamp yaptım. Bakalım. Sanmıyorum başka aksiyon olacağını. Bu kamp bu kadar. Kısa koşu olarak kalacak. Yazın tabii biraz daha sıkıntılı bizim işimiz, dediğimiz gibi. Böyle iri balık daha nadirleşiyor. Sahiller dolu, kumsallar dolu. Rahat rahat avlanacak, kamp yapacak yer bulmakta da zorlanıyorum. Ama olsun, bir şekilde balık olmazsa kamp oluyor, muhabbet oluyor, keyif oluyor. Bakalım, devam edeceğiz. Takibe devam edin. Abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da esirgemeyin. Görüşmek üzere. El flow más sensual.